Utanríkisráðherra skipaði í dag tvo nýja sendiherra sem taka við embætti í byrjun janúar á næsta ári. Annar þeirra er Geir Haarde. Geir H. Haarde, fyrrverandi forsætisráðherra, var í dag skipaður af utanríkisráðherra í embætti sendiherra. Þá var Árni Þór Sigurðsson, alþingismaður og fyrrverandi formaður utanríkismálanefndar, einnig skipaður sendiherra. Fjármálaráðherra segist ekki geta svarað því hér og nú hvort skerða í réttindi sjúklinga eða auka fjárveitingar til sjúkratrygginga. Við verðum þá að skoða möguleika því hvort við eigum færi til þess að hækka hlutdeild sjúklinga enn frekar ef að við fáum ekki aukinn framlög úr ríkissjóði. Í þessu tilviki er á endanum spurningin þessi, ætla menn að auka fjárframlögin og finna fyrir því svigrúm annars staðar eða þarf að forgangsraða fjármununum betur. Fjármálaráðherra segist hallast æ meira því að hafa fleiri en einn seðlabankastjóra. Tilkynnt verður ráðningu nýs seðlabankastjóra í þessari viku. Ég hallast æ meira því að það sé full ástæða til að hafa fleiri en einn seðlabankastjóra.